Halo guys, hari ini masih di Bakmi Danau Semarang. Nah, hari ini aku lagi mukbang. Ini dia. Nih, Nah, gitu. tuh. Aku lagi mukbang nih sama kuah. Mas, minta daun bawang sama bawang goreng lagi ya. Daun bawang sama bawang goreng di tempat kecil. Ya. Sama daun kuah bawang ya. yang masih panas ini guys. Ya, daun bawang. Hangat banget. Ya. Pokoknya enak banget ya guys. Aku kasih 2 jempol untuk rekomen resto ini. Udah segitu aja dari aku. Bye bye.